Halleluiah. Nuntakna hung kawmin tuni Topa mai-ah le no a mi siangthote mai-ah ama thu nungtate gen thei dingin hun manpha hong pia Topan minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni pen a tak teng mate, guahzu meikai, guahzu nuai-ah mate, Topa maipha mah zongin ah, Pasian mah nambat khat in ah koih, a tate Topa in ah na paina uh ama biakpiakna, ama bia dingin na painate uh hangin ama hoihna khat teitei a mu dingin Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni pen siapa in ah hun zang ding cih ciang kei zong, Pasian hehpihna tawh hih tengah zong, Lai Siangtho sangkahte hi zongin ah mate siate zong om ahih ciangin ci nial nuam, nial pian e. In ah, ahih hangin nang hun hing ci pung mawk ahih ciangin kei zong aw ai ve leh ci. Sang napi ing in lau kawmkawm kai ve. In tua teng tawh, Lai Siangtho sim thu ngen in ah, kei zong ka lungdam ko ding ahi zongin ah ka gen nopte zong gen leng hi lel hi lo hiam cih dan khatin zong ngaihsun. Ahih hang zan hal ni kuam teng ciangin ah ka thungen ding pen a dangpi khat a hong pai e maw. A dangpi khat a hong pai in tua teng pen, ka gen ding ciang zong kei gen ding hi kei. Kei tawh kilawm kei, kei hi kei lua ing cih bekbek a hong om e maw. Ahi zongin ah Topan deih hi ding hi ci-in ah tuni in ah tua thute, lungngai khawm, gen khawm le hang ci. Topan ah kei mahmah zong hong hopihna hi ding hi ci-in ah ngaihsun ngiat hi ing. Tulaitak pen nai 8 le ci hi pan ahih ciangin khua, bang ei a, guahzu lo bang hi zenzen le pen ni tum nai lo ding mate. Tua ahih ciangin Bible study zong om lo ahih ciangin ah hun saupi kinei thei kha ding hi ci maw. Ahih hang na lau lo pah sam kei vo. Kipan nadingin ah mate, Pasian kammal i kikupkhop nadingin ah thungetna khat hong nei ning. Lungdam ung Topa, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni in Topa Pasian, ka muk, ka kam, ka lungsim, ka ngaihsutnate nangmah in, nangmah deihna bangin hong zang inla, nangmah in kote adingin nong theisak nop thute hong theisak ding na hih manin na min siangtho kong phat hi. A lamdang nangmah hoihna khat teitei ka muhna uh hong hisak ngiat ta in. Jesu khat bek na min siangtho suangin kong ki-ap ung, hehpih in Topa Pasian aw. A thulu dingin ah, kong teel in ah, Jesu in hong sawl hi cih maw. I pawlpi thubulphuh zong ahi Lai Siangtho Matthai a lian 28, a neu 19na ah, tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un ci. Tuni in ah Pasian hong sawl, Pasian in ah ama thu, lungdamna thu gen dingin ah eite hong sawlna thu kikomkhawm nuam hi hang. Tangthu khat hong ngen ning in ah, tangval no khat a pastor pa kiangah hong hawh hi ci. Tua tangval no pa pastor pa kiangah hong hawh in ah, a pastor pa kiangah, "Sia aw, ka sih ma minute 5 in ah gupna ngah peuh leng vantung ngam tung ding, ka tung ding hiam?" ci hi ci. Pastor pa in ah, "Minute 5 bek hi lo, second 5, na sih ma second 5 in zong Jesu ka gumpa hi, ka Topa hi ci-in na san leh vangam tung ding hi teh," hong ci hi ci. A cih tak ciangin ah tua tangval no pa zong tua panin ah pastor pa inn pan na ciahkhia. A ciahkhiat tak ciangin ah lampi ah a pai kawmkawm in ah hong lung ngaingai in ah, "Tua hi leh kei bang hun ciang si ding ka hiam? Mate, kei bang hun ciang si ding ka hiam?" ci-in ah a lung hong himawh kik. A lung hong himawh kik tak ciangin ah a pastor pa kiangah hong pai kik in ah, "Siapa aw, tua hi leh kei bang hun ciang si ding ka hiam?" ci-in ah hong dong hi. A pastor pa in ah, "Tua hi leh han ah va pai in," ci. Tua tak ciangin ah amah zong han ah va pai hi. Han ah a pai tak ciangin ah misite suah ni, baya, tua cautai tungah mate, a suah ni, a sih ni cih kigelh hi ven maw. Kum 90, ha, lubate i le mate, kum 80, sawt lai bale. Hong en suksuk, hong en suksuk tak ciangin ah, ha, kum 30 le naih pian ta ve e. Tua tak ciangin ah kum khat, kum nih, ni khat, ni nih hong muh tak ciangin ah, amah sang zong a nau zawte si thei. A sihnate mu ta. Tua hi tak ciangin ah kei bang ciangin a si ding ka hiam cih a nuntakna tel zo nawn lo. Ute naute, i nuntakna i sih hun ding thei lo hi hang. I kha a muang nai hiam? I nuntak sung tuni in ah, zing ciangin nang si ding hong ci leh na kisik khak ding a om hiam? Na tavuan ci na kisa nai hiam? Pasian mai-ah i ding ngam ding hiam? Tuni-in tua hi ka genna in ah, kei gen dingin ah kital lo hing ka cihna bang hiam cih leh, tampi tak ka sep ding om lai hi. Ka tavuan pen ci vel lo hi ka hihna kiphawk lua ka hih manin, tuni-in ah i nuntakna i lungngai dingin ah a khatna gen nuam hang. Matthai a lian 24, a neu 3 panin ah 14na sung i et tak ciangin ah, gimna kipanna, Topa Jesuh a nungzuite tawh Olive mual a pai laitakin a nungzuite in ah hong pai kikna ding thu a dot tak ciangin ah, koi bangin nong pai kik nading thu thei ding ka hi uh hiam a cih ciangin, zinlinna, gam khat le gam khat kidona, kialpi tunna cihte hong tung ding hi ci-in ah genkhol hi. Tua hileh tuhun tulaitakin i lungngaih tak ciangin ah, i kim i pam ah zan deuh mahmah in zong, USA khuasung na leng ah zong mate, tuicin tunna ahi zongin ah, Texas ah tuikhannate ahi zongin, gal kidona ahi zongin, gam khat le gam khat gal kidona ahi zongin, tulaitakin i gam Kawlgam mahmah zong kidona tawh a om laitakin, nang le kei Topa in thupha hong pia in, hih tengah hun nuamtakin hong zangsak in ah, bang hangin en ama thu genkhia lo ding i hiam? Tu-in ah kipan nai lo ding i hiam? Kal khat beek suan nai lo ding i hi hiam? I nuntakna minute 5 sung maw, den ciang i ciah in maw, kithei lo hi. I sep ding tampi tak om lai hi ci-in ah, tuni-in ah a thakin ah hih mun tawh gen nuam hi hang. Matthai lian 24, a neu 14na sungah, tua ciangin mi khempeuh in teci a hi dingin Topa hong ukna hangin a lungdamhuai thu leitung khempeuh ah a kihilh ding hi. Tua ciangin beina hong tung ding hi. Tuni-in ah nang le kei i sih ma-in Jesu hong pai kik hi leh zong, leitung khempeuh ah Pasian thu a kizel khit tak ciangin Jesu hong kum kik ding hi ci-in ah Matthai lian 24, a neu 14na a kimuh thei mah bangin, Jesu hong pai kik ding hi leh nang le kei in i tavuante i ci nai hiam? Kei bang ka tate e, ka sep ding tampi tak om lai. Leitung nate tawh kei ka hunte zang zaw ta. Tuate in hong buaisak zaw ta. Mate, tua ahih manin hih tawmvei i nuntak sungin ah, Pasian ading, Pasian hong sawl, ama hong itna thu, ama hong gupkhiatna thu a gen ding, teci a pang dingin ah mimal kim Topa'n hong deih hi ci-in ah gen nuam hang. A piangthaksa mite zong khat veivei ciangin ah kilungkia thei, kilusukha, ki-ihmu kha hi. Tua mite zong a phong dingin Topa'n nang le kei hong deih hi. A lusu mite a phong dingin Topa'n nang le kei hong deih hi. A zawngkhal mite, thanem a kisa mite, tuate kiangah pai-in tha a pia dingin Topa in nang le kei hong deih hi. Khat le khat tha a kiguan dingin ah Topa in nang le kei hong sawl ahi hi. Ama hong pai kik mateng a tawp dongin ama thu a zui zo mite bek vangamah pai ding ci ahih manin, i sih mateng a tawp dongin Topa deihna bangin a nungta dingin mimal kim Topa in thupha hong pia hen. Jonah nuntakna tawh khatvei lungngai kik lai ni. Jonah tangthu pen i vek khempeuh in ah zong i theitheisa mate, i zakzaksa hi in ah, a tangthu teng khempeuh zong hong gen nawn kei ning in ah, Jonah hangin ah Nineveh khuamite in ah kisikin gupna ngah in, gupna ngah hi ci-in ah kimu thei hi. A Lai Siangtho mun zong sim nuam ing ei. Jonah a lian 3 a neu 5na ah, 4 le 5. Jonah zong khuasung lam manawhin pai a, ni khat sung lam a pai khit ciangin, ni 40 khit ciang hih Nineveh khuapi kisusia ding hi, ci-in a kiko hi, ci. Hih Nineveh khuapi pen a kinawk khatna pen ni thum sung i pai tak ciangin ah, a ko lo, a Lai Siangtho mun zong sim ning ei. A lian 3na sungah Jonah zong kithawi in Topa cih bangin Nineveh khua ah a pai hi. Nineveh khua pen khuapi lian mahmah khat hi a, ni thum sung tak kikantan hi, ci. Ni thum sung tak kikantan hi, ci. Ahi zongin ah a neu 4na sungah Jonah zong khuasung lam manawhin pai a, ni khat sung lam a pai khit ciangin, ni khat sung lam a pai khit ciangin, ni 40 khit ciangin hih Nineveh khuapi kisusia ding hi, ci. Tu zawh ni 40 khit ciangin hih Nineveh khuapi pen kisusia ding hi, ci-in ah genkhia hi. Hih pen amau khua a nawk kantanna uh pen ni thum sung bang kipai ci-in ah, hih teng pan pen ka genkhelh leh lah hong maisak un la. A lian 4, a neu 4na sungah pen ni khat a pai khit ciangin, ni 40 khit ciangin ah hih gam pen bang hiam kangtum ding hi mate. Nineveh khuapi pen kisusia ding hi, ci-a aman genkhia. Tua hi leh tua khatvei ni khat a pai khit tak ciangin a ci, tai kawma gen ai tam? Mate, tai kawma gen hi ding hiam? Tua khuapi lian mahmah pen aman khatvei tawh tua banga tai kawma gen hi liang ding hiam? A neu 5na sungah Nineveh khua mite kisikin Pasian um uh a, antan ding thu le antan ding thu thangsakin a gol pen pan a kipan a neu pen dongin puanhampi a silh uh hi, ci. Tua Nineveh khuapi a lian mahmah pen ni thum sunga a kikantan pen aman khatvei tawh a tai a, tai kawma gen lianga, tua a genna uh tawh amaute kikhel hiam? Tuni-in hih mun santak ka deihna in ah bang hiam cih leh, eite pen Pasian thu a genkhia ding hi hang a, a khel ding ahih leh pen ei nasep hi lo in ah Kha Siangtho Topa Pasian nasep ahi hi. Eite pen a genkhia ding i hi hi. Ahi zongin a sem ding pen Pasian hi ci-in ah hih mun panin ah kimu thei hi. Tua ciangin ah hih Nineveh khua ah a kumpipa na dongun a lian pen panin a neu pen dongin ah kisikin ah, mate, a gambup un ah gupna a ngah uh khit tak ciangin ah, tuni-in ah bang gen nuam lai hiam cih leh, a lian 4na sungah pai nuam lai hang in ah, Jonah in ah hih mite a pianthak tak ciangin ah a lungkim lo ven maw? A lungkim lo khit tak ciangin ah hih tengah a lian 4 a neu 5 na, tua ciangin khuapi pualamah Jonah paikhia a, nisuahna lamah ama adingin bukno khat lamin tua lai-ah a tu hi. Tua khuapi bang a ci ding hiam ci a en dingin a buk lim nuai-ah tu-in a ngak hi. Tua tak ciangin ah aman pen Jonah in ah tua mun pan in ah si nuam ing zong ci ei ve maw Pasian kiangah. Bang hang hiam cih leh hih mite pen a kisik tak ciangin ah aman pen Pasian in ah a gam Nineveh khuapi pen hal nawn lo. A hal nawn lo tak ciangin ah, a bei tumsang nawn lo tak ciangin ah amah pen a en dingin ah tua mun panin ah nisuahna lamah a gam pualamah tua mun panin ah en dingin ah bukno khat lamin ah om lai. Tua tak ciangin ah ama i lunggimna, lungzuanna teng a nuamsak dingin ah ci-in ah Pasian in ah ama i buk nuai panin ah umkung mate, umkung khat zamsak in ah, i theihtheihsa hi in ah zamsak hi. Tua tak ciangin ah Pasian mah in tua umgui pen lungno nesak in ah tua umgui pen bangci ding hia, hong suksiatsak leuleu. Hong suksiatsak leuleu tak ciangin ah hih mun santakah Jonah zong heh mahmah leuleu ahi ve mate. Pasian in bangci hih teng panin ah nang i suantawm zong ahi lo, ni khat thu in amah le mah in a po khat a sihna hangin bang hangin ah nang heh lai zang na hiam? Tuni in ah hih leitung tawm pak hi in ah, tawmvei sung i zinna pak hi in ah, ei hong tuam ding, hih leitungah tawmvei sung nop i sak nadingin ah maw, sum le pai, inn le lote, nasepna tawh buaizaw in Pasian pen i nunun zaw kha den hi. Hih thu ka sim laitakin ah ka lungsim sungah tampi tak bangci ding hia, Topa ing hopihna ci ding ka hiam, ahih kei leh keimah mah i ka nuntakna tawh kiphawk lua e, kiphawk lua in ah ka hih ding tam si e maw, kei zong ka tate na leng zong mate, ka innkuan ing ka tate na leng zong ken bangmah hih zo nai lo ing a ci-in ah tampi tak hih mun panin phawk in ah, leitung a ding tawh, hih tawmvei sung i nuntak sung a ding tawh buai lua, mangbang lua, sun le zan zong phawk lo liang, i tate nusia kei, na sem kei, off day bang nei lo liang, biakpiakna piak ding sanga nasepna pek khat pek nih i ngah ding pen kithupisak zaw, ka thupisak zawknate hih mun panin ah tel lua in ah, aw Topa aw, a beimang thei hi lela, hih tawmvei sung ka nuntak sung nang a dinga nong sawlnate sem kei si nge maw maw. Ka nuntakna in ah leitung bup sangin manpha zaw cinapi cina, ken bang hangin a neu sek lai zang ka hiam mate. I sep ding tavuan tampi tak Topa in ah a ciang a ciangah hong pia in ah, biakpiakna kikhopna na lengah i pai ding tak ciangin ahi zongin ah i siate in hong sehna munte ah maw, kinial tangtang lai, kithadah tangtang, ki-ul lo tangtang lai, tua sangah pen i nasep ding mah kilunggulh zaw lai mate. Thupi kei e, hih sangin ah tua sem leng tua zah ngah zaw ning e. Tawmvei sung i nuntakna sungah, midangte i hong muhna ah teci ahi ding ahi zongin ah, i bangci ding hia, hih leitung a ding, tawmvei sung a ding pen kithupisak lua zaw kha zel hi ci-in ah, hih mun santak panin ah kimu thei hi. Naupang 100,000 le 20,000 sangin a tamzawte tenna a lian mahmah Nineveh khuapi pammaih sa lo ding ka hi hiam a ci hi ci. Tuni in ah tua khuapi Pasian in ah pammaih sa lo ding ka hiam? Pasian, Jonah in ah nang pen ka omna gam panin ka paikhiat ma pekin ah nang pen a kisik mite a sang hi cina mate. A kisik mite a sang, a hehhak mi, a hehhak mingim mahmah siatna tunsak ding, siatna tungsak dinga kisik mite Pasian in a hehna kong thei hi. Hehpih theihna Pasian, a hehhak a migim mahmah siatna tunsak ding a kisik nuam Pasian na hihna kong thei hi ci hi maw? Pasian in ah a kisik mite adingin ah amah in ah ready den, hong maisak den. Tua ahih tak ciangin ah tuni a kipanin ah nang le keite in ah i sep ding Topa hong sawlnate, mate, i tate tungah ahi zongin, i naseppih i lawm i gualte tungah ahi zongin ah Jesu hong itna thu genin ama teci ahi dingin, ama hong sawlna a sem dingin mimal kim Topan thupha hong pia hen. Keimah mah zong a nial khah mahmah kai ve maw. Sawl khat hong kisawl le zong nial, khat hong kisawl le zong a nial nu hi. Ahi zongin ah tuni in ah Pasian adingin ah hih i biakpiakna munah i biakpiakna a picin nadingin ah khat hong kisap ciang, biakinn na paina bekbek in zong a picinna hi, na picinna hi khin ta a. Tua mun santakah a cin nadingin ah zong hong kisawl tak ciangin ah, tua peuh zong ci ta kei, nang hih suk ziau aw, hi lo zaw in ah Pasian in ah nang hong, mate, la sungah zong Pasian in nang hong koihna mun, mate, neu in kuaman thei lo hang, hong koihpa hangin thupi hi, aman nang hong mangngilh lo, mate, Pasian in ah nang hong mangngilh lo hi. Ama hong koihna munmunah ama min a thangsak ding, ama deihna bangin a nungta ding, na hihna khempeuh ah ama teci ahi dingin ah Topa in ah nang le kei hong deih hi. I talente hi zongin ah Pasian hong sawlnate, i nuntaknate tawh lakkhia in maw, gupna thu a gen ding mah nambat khat in ah nei in, Pasian hong hehpihna thuphate i tate panpanin, i zi i pasal panpanin, i tate ah innkuan, innkuan panin ah pawlpi, pawlpi, khua ci ahi zongin ah Topa in ah mimal kim maw, i hih leitungah i nuntak sungin ama sawl, ama hong sawlna, mate, a sem kim i hih nadingin ah ZCC Columbus WM nipi hong kikhawm mimal khat kim ciat Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Kei hun tua zah ci ni ei, lungdam. Tawpna thu ngen ni maw? I simna i sim ka nuntakna hong cing hong kem hong nusia lo ka Pasian Topa, nangmah in thupha nong pia Topa. Hi sun hunte sungah Topa nuamtahpi nong zawhsak khit ciangin Topa, hih nitak numeite hunah Topa, kipatna a zanglai a tawp dong Topa nangman nong tonpih a thu manpha tampi tahte nong zahsaknate hangin nang tung lungdam thu kong ko hi. Mailamah Topa, hih nupite in Topa, ette ta le Topa, nangma mi, nang hong hing lai mite in Topa, nang hong muhna ka hih ngiat nadingin Topa, nupite Topa, nong zat ngiat nading dei in Jesu min suang he suah kong in Topa ka Pasian aw.